Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri subscribe. Bia kɛ mal, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ ki report dan in ca nɔŋ kɔn rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ nɛɛni ti cop kɛ kut da̱ŋ ŋuan wi̱c jiɛn bäkɛl wi̱c bädäk ti ci li̱w. Kiɛ ti ca näk rɛy wec kä South Sudan ɛ tuɔɔk kä pay kɛl wunɛ kä pay diɔk. Lɛr mɛ no̱o̱ŋ ji̱ UNMISS kiɛ ji̱ UNMISS la UNMISS. Kɛn itin kɔn tin ci report mɔ ci kɛn lɛr mɔ ci kɛn no̱o̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ dan in ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w kɛ jɛ. Rɛy wec kä South Sudan, kä nɛy ti kɔn la ji̱ UNMISS kiɛ nath tin kɔn tin la luaak, tin la kuɛn kɛ rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ la in ɣöö ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, cɛ li̱w rɛy wec kä South Sudan kɛn itin kɔn tin ca jek in ɣöö näŋ na lo̱ŋ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn itin kɔn ti la decni. Decni tin kɔn ti rɛy wec kä South Sudan ci kɛn pek mi di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn ɛ näk. Ce̱tkɛ ni tin kɔn ti la South Sudan People Defense Force, ci kɛn pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn ɛ näk. Ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Warrap State, wanɛ ti ŋuan lo̱ŋ cuc kɛn wi̱ni, you know. Ni ti jiɛn diɔ̱k di bärɔw wi̱i̱ kä kurkä. Wa kɛ ni tin kɔn tin ci li̱w rɛy wec in wi̱ni. Kä Jonglei kɛnɛ Eastern Equatoria State. Cu kɛn Warrap State cu kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ pek nɛn tin kɔn tin ci li̱w rɛy wec. You know, kɛn ji̱ mission kɛ ji̱ UNMISS ci kɛn lar ɛn ɣöö jiɛn diɔ̱k wi̱i̱ kä kurkä. You know, nɛy ti kɛ nɛy ti ca naŋ kiɛ ca kual. You know, rɛy nɛɛni ti cop kɛ kuɔr wä kä jiɛn bärɔw, cɛ tekɛ ti ŋuan lo̱ŋ ti ca gɔ̱r kɛ kui̱diɛn kɛ ta̱a̱ danɛ ci rik cikɛ rɔ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɣöö pek nɛɛni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ëëdan. Ca nɛy ti ŋuan ca kɛ pec, ce̱tkɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Gua̱a̱th dan la Murle ni la kɛ nath la kɛn ka pec kiɛ bi kɛn gaat bi kɛn kɛ kɛp kɛ buɔ̱m. Lanɛ mɛ, ca kɛ document kiɛ ca kɛ gɔ̱a̱r piny ni tin kɔn ti la ji̱ UNMISS kɛ mi tëk riɛk mi ci tuɔɔk kɛ ni tin kɔn ti la ja gɔ̱r. Ca lat ɛn ɣöö rik wänä kɛn kɛ mi rep kɛ rɔ̱diɛn ci kɛn wä kɛ mi ŋok kɛn rɔ̱diɛn ce̱tkɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ŋɔak dee wän kɛn kɛ mi ŋok kɛ rɔ̱diɛn kɛ wä naath rɛy mal kä South Sudan. You know, ci kɛn lat ɛn ɣöö ɛn pek di̱i̱t ɛmɔ mi ci li̱w wänɛ, pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä riwdɛ wa tuɔɔkɛ, kɛ ta̱a̱ danɛ nyi na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kiɛ ti nak kɛ gagaŋ ni jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kä riw nɛn ti ŋuan bä tin kɔn ti li̱w kui̱ ɣɔɔk, kiɛ gua̱th dan la ɣɔɔk la kɛ wi̱i̱ a naŋ kɛ thi̱n. Kä mɛn dɔ̱diɛn bäni, ta̱a̱ gagaŋ ni kä do̱r in kɔn tin ci rɔ̱diɛn liŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ cu tɛth niɛn. Pek mi cop kɛ kut da̱ŋ ŋuan wi̱c jiɛn bäkɛl wi̱c bädäk. Jɛ report dan ca nuŋ ɛ ji̱ UNMISS kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin li̱w rɛy wec kä South Sudan. Kä nɛy ti kut da̱ŋ ŋuan wi̱c jiɛn bäkɛl wi̱c bädäk. Kɛ nɛy tin kɔn tin li̱w tin nak ni kɛ kɛ mɛc. Kä pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ wa näk ɛ decni. Ci ɣöö Murleni näk kɛ na ce̱tkɛ ta̱a̱ dan kɛ na näk kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣɔɔk mi ca ɣɔk ca kɛ pen. Ci jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci decni lo̱ŋ ci kɛn pek mi di̱i̱t ni jɛn ci kɛn ɛ ŋɛ̈r piny kiɛ ci kɛn ɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Jɛn lɛr dan di liŋ ɛn ɛmɛ bia tekɛ mal.